¿Por qué algunas personas imponen respeto sin hablar? La mayoría de las personas cree que el respeto se gana hablando, explicando, defendiéndose, justificándose. Desde muy temprano se nos enseña que quien no se hace escuchar queda relegado, que el silencio es debilidad, que callar es perder. Pero la realidad social muestra algo distinto. En casi todos los entornos, laborales, familiares, sociales, las personas más respetadas no suelen ser las más elocuentes, no interrumpen, no elevan la voz, no intentan convencer, no llenan cada espacio con palabras. Y aún así, cuando entran a un lugar, la dinámica cambia. Las conversaciones bajan de tono, las miradas se reajustan, el ritmo se modifica, no porque teman, sino porque algo se reorganiza de forma automática. Esto no ocurre por carisma mágico, ni por autoridad formal, ni por estatus declarado. Ocurre por cómo el cerebro humano interpreta señales de poder antes de que exista cualquier discurso. No es casualidad, no es intuición, no es suerte, es psicología humana. El cerebro humano evalúa jerarquías de forma constante, incluso cuando creemos que no lo hace, incluso cuando pensamos que somos racionales. Antes de que alguien diga una palabra, ya ha sido ubicado mentalmente en una posición social aproximada, no definitiva, pero sí orientativa. Este proceso ocurre en segundos. Se basa en señales no verbales, postura corporal, ritmo de movimiento, uso del espacio, expresión facial y especialmente reacción emocional. La pregunta inconsciente no es ¿qué dice esta persona? La pregunta real es ¿qué tan afectable es? Desde la psicología social, el respeto no surge del contenido del discurso, sino de la percepción de control, control interno, control emocional, control del propio comportamiento. Quien parece necesitar validación, pierde valor jerárquico, no porque sea inferior, sino porque depende, y la dependencia reduce posición. Quien no parece necesitar nada, ni aprobación, ni atención, ni confirmación constante, gana espacio, no por agresión, sino por estabilidad. El silencio, en este contexto, no es ausencia, es información. Es una señal que el cerebro interpreta como: esta persona no está reaccionando para sobrevivir, no está compitiendo, no está buscando lugar. Y eso tiene peso. Las personas que imponen respeto sin hablar comparten un rasgo central. No reaccionan de inmediato. No responden automáticamente. No se justifican por reflejo. No explican por ansiedad. Esto no es frialdad. Es regulación emocional. En términos psicológicos, la regulación emocional es uno de los indicadores más claros de poder interno. El cerebro humano asocia la calma bajo presión con capacidad de liderazgo, no porque el individuo quiera liderar, sino porque demuestra que no está siendo dirigido por estímulos externos. Cuando alguien reacciona impulsivamente, el mensaje implícito es claro. La situación lo controla. Cuando alguien se defiende de inmediato, el mensaje es: esto me afecta. Cuando alguien eleva la voz, el mensaje es: necesito compensar algo. En cambio, cuando alguien permanece sereno, cuando se toma tiempo, cuando no responde al ataque inmediato, el mensaje es opuesto. Yo decido cuándo reaccionar.
Y eso reordena jerarquías. Sin una sola palabra. El respeto comienza ahí. No en lo que se dice, sino en lo que no se necesita decir. Hablar mucho suele percibirse como necesidad de convencer. Aunque el contenido sea correcto. Aunque la intención sea buena. Las personas con presencia no llenan silencios incómodos. Los toleran. Los sostienen. Los dejan existir. Desde la psicología social, el exceso de palabras reduce el peso de cada una. Cuando todo se explica, nada destaca. Cuando todo se justifica, todo pierde fuerza. En cambio, cuando alguien habla poco y con precisión, sus intervenciones adquieren valor. No porque sean más inteligentes, no porque tengan razón siempre, sino porque no compiten por atención. El silencio estratégico obliga a los demás a completar el vacío, y el cerebro humano tiende a atribuir valor a lo que no está disponible de inmediato. Por eso, quien habla menos suele ser escuchado más, no por imposición, sino por escasez psicológica. El respeto sostenido no se construye con gestos aislados, se construye con coherencia. Lo que una persona dice, cómo actúa y cómo reacciona, deben estar alineados. Cuando hay coherencia, el cerebro de los demás detecta estabilidad. La estabilidad genera previsibilidad. La previsibilidad genera confianza. Y la confianza, respeto. Una persona coherente no necesita reafirmarse. No necesita corregir su imagen cada 5 minutos. No cambia su postura emocional. Según la audiencia, las personas incoherentes pueden impresionar por momentos, pueden dominar escenas breves, pero con el tiempo pierden posición, porque el cerebro humano detecta contradicción como señal de debilidad estructural. La coherencia silenciosa es una de las formas más sólidas de autoridad. Una señal silenciosa de poder es no buscar aprobación constante. Las personas respetadas no observan cada reacción ajena para ajustar su comportamiento. No corrigen su postura para agradar. No modifican su tono para ser aceptadas. No porque sean indiferentes, sino porque están centradas. Esta independencia psicológica se percibe de inmediato. El cerebro humano detecta cuando alguien actúa desde un eje interno y no desde la reacción externa. Quien no necesita agradar no puede ser fácilmente desplazado, porque no negocia su identidad a cambio de aceptación. La mayoría interpreta el respeto como algo que debe ganarse, demostrando más argumentos, más presencia verbal, más esfuerzo visible. Pero este enfoque suele fallar, porque comunica lo contrario de lo que se intenta proyectar. Cuanto más se intenta imponer respeto, más se revela la inseguridad subyacente. El respeto no responde al esfuerzo, responde a la percepción. Y la percepción se construye desde el autocontrol, no desde la insistencia. Comprender estas dinámicas no implica usarlas para dominar o manipular. El conocimiento psicológico, mal utilizado, termina aislando. El verdadero poder no consiste en controlar a otros, sino en no ser controlado por impulsos internos. Sin autocontrol, no hay autoridad real, solo actuación. Las personas que imponen respeto sin hablar no son más ruidosas, son más estables. No buscan atención, no reaccionan por impulso, no compiten, simplemente ocupan su espacio. Y eso, el cerebro humano lo reconoce de inmediato. Esto es código humano.